Hei siamai, dyma fi yn recordio hwn o fy swyddfa, neu fel i chi'n gallu gweld, stafell wely Mali Mai. Sef fy swyddfa am y cyfnod rhyfedd yma i ni'n mynd trwy ar hyn o bryd. So, reswm am y fideo, mae yna raglen newydd wedi cael ei cyhoeddi heddiw gan y Llywodraeth sydd yn gweithio gyda hwb. O'n i'n gobeithio dangos hwn i chi misiodd yn ôl, ond oedd y cwpl o broblemau gyda nhw'n cael ei weithio gyda Google Suite a cael popeth i weithio trwy hwb. Mae'r Llywodraeth wedi cyhoeddi bore yma fod hwn yn gweithio nawr, a mae'n raglen rili da fydd yn helpu chi roi adborth ar waith disgyblion, creu adnoddau ac yn y blaen. So, na i roi quick run through i chi nawr, a gobeithio gan bod bach o downtime gyda ni yn dod lan, byddwn ni'n cael cyfle falle i wario gwmpas gyda hwn a gweld sut mae'n gallu helpu ni blwyddyn nesaf. So, enw'r raglen yw Screencastify, mae ar gael ar y Chrome Web Store, a chi'n gallu ychwanegu fe i Chrome. Ac ar Chrome wedyn, mae'n gallu gwneud llwyth o bethau. Fel chi'n gallu gweld yn amlwg, mae'n recordio sgrin, ond hefyd mae'n recordio fi. Siamai, lawr fan hyn. Ond chi ddim yn gweld fy ngwyneb i right nawr, so na i just cael gwared o hwnnw, oedd just na i dangos chi bod chi'n gallu gwneud hwnnw os chi moyn. Ond mae ffwythiannau gwahanol ar gael, so i dachrau recordio, mae yna bottom ar top y sgrin fan hyn, ble chi'n clicio, lan ar y top, symbol bach. A mae'r symbol yma yn dachrau fideo mynd rhoi options i chi a beth i chi moyn gwneud. A chi'n gallu rhoi golau ar ble mae'r llygoden, chi'n gallu cael y llygoden i recordio pan chi'n clicio, so os fi'n gwneud hwn eto a clicio rhywbeth, mae'n dangos bod fi wedi clicio ac yn y blaen. Ond mae e hefyd yn galluogi chi roi nodiadau ar gwaith. So dyma dan y waith mae Cerys wedi bod yn gwneud ar gyfer prosiect unigol hi ar gyfer y bac. So un o'r ffordd nhw wedi dangos hwn i ni yn cyfarfod gyda Google, ond nhw'n gweud oedd e lot haws i recordio adborth ar gyfer darnau mawr o waith. Yn hytrach na bod chi'n goffod rhoi nodiadau arno fe. So gallai fi fod yn enghraifft yn sgrowlio trwy gwaith Cerys a dod i darn fan hyn. Gallai fi esbonio pam efallai dwi'n newid maint, so dwi'n moyn newid maint y graffau, ac wrth gwrs mae hwn yn creu nodiadau fan hyn ar y suggestions, yn gallu just esbonio i Cerys, wel, dwi wedi gwneud y graffiau'n fwy achos o'n i bai bod fi'n gwneud nhw'n fwy byddai'n methu gweld nhw ac yn y blaen. A wedyn bydd Cerys yn deall pam dwi'n gallu gwneud hyn. Dwi hefyd yn gallu rhoi nodiadau, so gallai fi roi fel arwydd bach fan hyn yn gweud, dyma'r dan sy'n angen i chi ffocysu ar. Drych, dwi wedi rhoi nodiadau fan hyn, os dwi'n gwneud bach o camgymeriad, dwi'n gallu cael gwared o'r llinellau yma, a mae llwyth o bethau fel hyn i chi'n gallu gwneud. Unwaith mae hwn yn dod i ben, unwaith chi wedi gorffen recordio beth chi'n moyn recordio, mae'n mynd â fe mewn i sgrin ble chi'n gallu golygu fe. So dyma un nes i wneud yn barod ar y dechrau. A chi'n gallu torri fe lawr, a mae'n safio fe wedyn i'ch Google Drive chi. Chi'n gallu rannu fe i Google Classroom, chi'n gallu copio'r link a roi fe fel adborth lawr fan hyn yn yr private comments. Os dwi'n defnyddio'r fideo yn gywir, drech ar hwn, fan hyn, ar gyfer y disgyblion pan chi'n edrych ar anodi'r gwaith. Nawr dwi'n deall mae'r fideo hwn yn un byr a dwi ddim yn rhoi llwyth o wybodaeth i chi, ond y syniad yw bod chi'n cael cyfle nawr i chwarae o gwmpas gyda fe. So beth sy'n digwydd, unwaith chi'n gwasgu'r bottom hwn ar y top o sgrin, mae'n dod lawr gyda'r opsiynau a mae'n gofyn i chi ar eich moyn recordio gyda'r microphone, ar eich moyn o'r llun o'r webcam yn y cornel, does dim rhaid unwaith eto. Chi'n gallu just recordio tab, chi'n gallu recordio sgrin, chi just yn gallu recordio chi'n yn siarad os chi'n moyn trafod gyda disgybl, neu os chi'n moyn recordio gwers. Ac mae llwyth o bethau gwahanol i chi'n gallu gwneud. Os chi'n talu, chi'n gallu cael mwy o opsiynau hefyd, ond does dim angen meddwl am talu ychwanegol eto. Mae digon o stuff gyda ni fan hyn i wario o gwmpas gyda yma tro cyntaf. So, dyna ni. Screencastify. Gadewch chi wybod beth chi'n meddwl. Os chi'n moyn gwybod mwy amdano fe, dwi dal yn dysgu fy hun. A mae'n cyfyngu chi i 5 munud. Sydd yn eitha dair rhywun fel fi sy'n siarad gormod, ac mae 20 eiliad, 20 eiliad gyda fi ar ôl i gorffen y fideo. So, os unrhyw cwestiynau, cysylltwch, ond gaf i wybod beth chi'n meddwl, a byddwn ni'n hoffi gweld eich syniadau chi am sut i ddefnyddio'r raglen.